Fiafia lava e toe faatalofa atu i le amataga o lenei vaiaso o lo tatou atunuu i le faaauauina o tatou tala fou mai Samoa ua simaia le faafofoga. Ua faasilasila aloaia mai e le Taitai o le atunuu, Laaulialemalietoa Polataivao Fosi Schmidt, le toe faaopoopo atu o le isi $100 e tupe tufatufaina atu i le itumalo o Safata mai le seleni na tuuina mai e le Malo o Niu Sila o se tui o le magoto ai o lo latou vaa suesue i gataifale o Safata. E tele le tino i tupe e toe totoe, e miliona ma ona tupu. Lea la sa toe fetuunai ai ia fuainumera i le fautua mai a le a le Komiti Faapitoa o lo o gafa ma le Taupulega, e tatau ona toe faaopoopo le tupe ina ia faaaoga uma le tupe mo le itumalo atoa. O lea la ua toe faaopoopo le $100, tusa la e $1,100 tupe tagatanuu uma taitasi, ae totoe ai lea le $100,000. O le tupe lena o lo o faatulagaina mo nai pisinisi a latou na aafia. Le Afioga i le Palemia, Laaulialemalietoa Polataivao Fosi Schmidt. Ua faaiugafonoina le Kapeneta i lana fonotaga i le vaiaso ua tuanai, o le a faataunuu lava ona aumaia le vaa laupasese lea sa fuafua e taofi ona o tulaga sa vaavaai ai i le lē saogalemu i le sou o le vainuu i Upolu ma Savaii. Ae o le fuafuaga a le Taitai o le atunuu, talu ai o le tele o le seleni ua faaaluina i le vaa, o le a aumaia ai e saili se avanoa e lisiina atu ai pe faatauina atu foi i se tasi nisi atunuu e saili mai ai le seleni e toe faatumuina ai le tupe a le SPA sa faaaogaina, ma o le tau lava ia o le vaa e na o le $2 miliona. Ae ona o manaoga sa tuuina atu e le faigamalo talu ai na o latou faatauina mai, sa ala ai ona oo atu i luga o le $20 miliona le tau atoa. E pei ona silafia, o le vaa o le Contraman Aurora e na o le 35 minute e malaga ai i le vao mulifanua agai Salelologa, afe le aofai o tagata e mafai ona aveina le malaga e tasi ma taavale e 60. Ma e le i faailoaina mai se aso o le a taunuu mai ai lea vaa fou i lo tatou atunuu. O lea ua taunuu mai i fanua ia taifau sosogi e lua ua fesoasoani mai ai le Malo o Niu Sila i le vaega o le tiute aemaise foi le vaega o leoleo o le K9 e fesoasoani i le galuega i le malosi o le aumaia i totonu o le atunuu o fualaau faasaina aemaise le aisa. Na faalauiloa aloaia i se sauniga faapitoa i le vaiaso ua mavae le amataina ai o le galuega a ia taifau taua lea na faailoa e $10,000 Niu Sila le faatupega o le taifau e tasi, ona e ese lona tausiga mai taifau masani, ma ua faapitoa foi i latou na malaga atu mai le Ofisa o Leoleo i Samoa e aoaoina le tausiga o ia taifau aemaise le faatinoga o ia ituaiga galuega e le gata o malae vaalele faava-o-Malo o lo tatou atunuu, ae faapena foi i lo tatou uafu faava-o-Malo i Matautu. O se fesoasoani na faafetaia e lo tatou Malo le Malo o Niu Sila, ma o lo o atagia ai pea lava le galulue soosoo tauau ma le vavalalata o le faiga paaga a Malo e lua. O le vaiaso lenei o le a tuuina atu ai le Faamasinoga ia pepa tusitusia o nisi o vaega o le talosaga a le sa avea ma Sui Palemia o le atunuu, le Afioga a Toelupe Poumulinuku Onesemo. O lo o talosaga e toe iloiloina ai le faaiuga a le Faamasinoga sa tuuina mai e faaleaogaina ai lona nofoa i le Palemene. Peitai o le aso 2 o le masina lenei o Aperila na tuuina mai ai le faaiuga a le Faamasinoga ina ua tuuina atu le talosaga a le Afioga a Toelupe e taofia ai le faatinoga o lea faaiuga a le Faamasinoga. O le aotelega o le talosaga a Toelupe ina ia aveese le faaiuga a le Faamasinoga na faia i le aso 24 o le masina o Mati. Ae o lo o i ai foi ma vaega o le talosaga e faasaga i le Afioga i le Faamasino Sili Sa Tiusimateva Perese e tuuaia ai le faaituau o lana faaiuga sa faatino muamua ae le i silasila muamua i ni faamaoniga. I minute le Faamasino ia Jay Harrison na ia faailoa ai e le talafeagai ona tulai le tamaitai loia sili o lo o i ai i le taimi nei po o lana paga loia sa ola galulue toalua lea o lo o faaauau ona avea ma loia le Afioga a Toelupe i lenei mataupu. Peitai ua tofia e le Faamasino le sa avea ma Loia Sili muamua o le Malo, Su'a Helene Wallwork ma Christopher Finlay, e faaauauina lenei faamasinoga ae taitaia le Afioga i le Faamasino ia Harrison le mataupu. O le aso 20 o le masina lenei ua fuafuaina o le a iloilo ai le talosaga lenei i lona tulaga pe aveese po o le faaleaogaina o le faaiuga na tuuina mai i le talosaga mo faiga palota pe a maea ona faasolo ai lea o isi mataupu. O tala fou ia, manuia tele lenei aso i fuafuaga o le a feagai ai mo lo tatou atunuu. Faasoifua ia.